Neuk. Hei, phon, bèk mè HP lé. Kalon keunoe lé, na peue kutanyong. Poka rôh péng. Uma péng lam moto di saboh empang péng kumé. Jaga moto that. Péng saboh empang lam moto. Nyoe hana kuwoe lom, ma. Beuklam kujak. Beuklam lôn dakwah di Lueng Putu, teupi raya Tamoe Dalam. Lôn woe bunoe ék Lhokseumawe, kareuna bunoe poh 2 seupôt na majlis taklim ureueng inong keu ureueng mulod, na tausiah bacut. Poh 5 bunoe dari Lhokseumawe mak lôn beurangkat keunoe. U rumoh nyoe hana woe lom, reuncana woe malam nyoe. Geujeuet péng lam moto kupeuduek. Bajèe-bajèe lam moto nyoe, lé bajèe na beukah, hana kudoh. Bang, meuhana ureueng inong sajan teuh hana jeulaih. Ku bajèe lam tah meunoe. Oh, bajèe sagai. Meunoe-meunoe kusok ju bajèe nyoe. Lé na beukah bak rueng hana kudoh. Biasa meunyoe na geujak droe geuh, nyan ka geuseutèl. Nyoe pane na man, hana droe geuh sajan teuh. Meunoe ju runyoe ju. Buka. Nyan hana kupeugah meunoe. Oh, keuneuk tanyong. Ka neuk. Awak kah soe nan neuk? Mustafa, soe? Hah? Mustafa. Maulana Hafid. Oke. Soal jika kita ditanyai orang, lahé Nabi di nanggroe peue? Nanggroe peue? Nanggroe peue neuk? Meukah. Eh, ka ipét. Ka ipét. Ka beutôi nyan, ka beutôi, ka beutôi. Ka beutôi nyan. Slow, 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 slow. Ha, lahé Nabi di nanggroe Meukah. Lagèe kheun lé awak meudike tadi. Lahé Nabi di nanggroe Meukah. Awak meudike. Wafeuet Nabi nanggroe Madinah. Itanyong lé awak sampéng. Di nanggroe Meukah, peue atra nan gampông? Iseuôt lom, hana kuteupeue, hana soe peugah. Syair keudroe, awak meudike keudroe. Soal jika kita ditanyai orang, lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam gampông peue? Hei. Neuk boh, ateuk, cuma lé ka geupok-pok droe kat neuk boh. Nyan peureulèe teupeue nyan. Lahé Nabi di nanggroe Meukah, dalam gampông peue? Gampông peue neuk? Peue? Madinah, meutuwah kah? Lahé Nabi di nanggroe Meukah lam gampông Madinah. Bèrèh. Tapi na iseuôt. Hai, awak Jeunieb meugah bak kamoe deh. Kok beuhe-beuhe awak Jeunieb? Nyan bèrèh si itén seuôt. Pat lahé Nabi nanggroe Meukah. Peue nan gampông Madinah. Nyoe deungoe beugöt. Lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Le that ka kudakwah Jeunieb nyoe, le that ka kupeugah ata nyan. Lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Uroe nyoe bisa jadi ka ibalek, lagèe nan contoh di Dicut hideh Keudè Pliek. Uroe nyoe ka ibalek, aléh Darussalam sinan, aléh Bandar Baru, hana kuteupeue. Meunyoe awai Keudè Pliek. Nyan teubiet aneuk dara Keudè Pliek keunan idi rayeuk itanyong lé aneuk muda. Dari pat, Dek? Keudè. Dari pat? Keudè. Keudè teuh. U dalam keudè, pokok jih keudè. Hai jih peugah Keudè Pliek. Uroe nyoe ka ibalek nan gampông, peue atra ibalek? Meunyoe kon Darussalam sang Bandar Baru. Nan gampông lahé Nabi jameun Syi'ib Ali. Bisa jadi uroe nyoe ka ibalek. Pat neuteumeung, Teungku? Lôn baca dalam saboh kitab nyang beunama kitab nyan Nurul Jalal. Meutuléh hinan, lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Singoh jak u keudè geureutak ureuëng. Doh geureutak mak. Awak kah haleue mulod. Nyan kheun bak ureuëng meukat ulée meusti. Watée na beulanja singoh. Oh, kamoe kawai ka. Na dakwah. Na to dakwah. Oh, ka tuwoe keu teungku nyan, na geupeugah sejarah mulod. Na bacut. Bukah. Meunyoe na geupeugah sejarah mulod teungku nyan, lahé Nabi nanggroe peue? Ikah nyan jak tanyong bak lôn. Akhé singoh dan geureutak ureuëng. Ka pike lôn hana kuteupeu. Nyan keuh buta. Hai lahé Nabi nyang di nanggroe Meukah. Buka jeuet cit. Nan gampông peue? Keuh lagée nyan. Nyan kan teupeu nan gampông lahé Nabi kan? Nyoe kujak ukeue kutanyong lom re. Lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Itanyoe mak uroe nyoe bunoe nan khauri mulod ureuëng. Pajan khauri mulod? Pajan? Barô ta. Meunyoe idéh i Banda Aceh, awaknyan kon mulod ikheun. "Assalamualaikum, Gu." Telepon dayong. Salam nyan awak Banda Aceh, into tolok nga geuh. Kamoe, Gu, ah. Soe nyoe? Kamoe, Gu, ah. Nyang keu soe? Itu kadang-kadang teungeut-teungeut tu. Hék dakwah. Kamoe di Beurade Lhok Nga, Gu, ah. Ngon putra man. Reuncana peugah mok lôn na. Mok lôn ah. Kamoe Teungku pajoh rayeuk ah. Mok lôn pajoh rayeuk ah. Ah, kiban man. Na watée gudang ayo ah. Oh, insya Allah na. Ka beureh, ka beureh. Ka jeuet, nyoe teungeut ku. Enteuk seupôt neutelepon lom. Oh, ka gét meunan ku ah. Keu maah meuganggu. Maah, maah, maah. Eh, lom. Seupôt telepon lom. Tingat Teungku ata bunoe. Ata peue? Mok lôn ah. Pajoh rayeuk ah. Awaknyan pajoh rayeuk. Gadoh ngon boh rambot tu. Ok anok até. Nah. Hinoe na khauri mok lôn. Na pajoh rayeuk ah. Singoh neukheun. Nyoe lé geutanyoe nyoe uroe bulan nyoe thon ukeue singoh. Uroe bulan khauri mok lôn ah. Pajoh rayeuk ah. Galak si bahasa nyan sigoe-goe. Bak Meulaboh lagée nyan si peugah haba. Ngon soe keumudek nyan? Keumudek dia. Ngon soe keumudek nyan? Kuseumike lom trai peugah. Ngon soe keumudek? Rupa jih ngon soe neubeurangkat keunoe? Oh, sidroe lôn. Beutôi-beutôi pasé nyoe. Meunyoe bahasa idéh di Pulo Aceh laén lom. Taék bot hinan di lam pulo, meusapat ngon eungkot inan. Engka mumang keudéh. Bèe eungkot, ôn lian bak teungoh laôt, ombak raya-raya. Troh keudéh, ikhi panitia. Kuék ondée keunoe ah. Kutanyong bang putran peugah, kuék ondée keunoe ah. Karab kutampai, lôn mumang ku. Bang, bang, beumeulek neupeugah putra, nyoe mumang ku. Kuék ondée keunoe. Paji ék Honda. Ondée geuh. Tanyong bak ibu-ibu malam nyan. Hinoe-hinoe ibu-ibu na beuet. Nè, geuseuôt. Nyan Pulo Aceh. Tapi dakwah idéh cukôp seumarak, sabab idéh hana keugiatan laén, meuseu Meuseu Pulo Aceh nyan meuseu na gampông 9 boh gampông lam saboh keucamatan nyan. Nyan dari gampông hideh sampai troh gampông keudeh tren mandum. Ukok jai ureueng. Awak droe na na. Buka. Itanyoe takhauri mulod mak, barosa takhauri mulod. Na ikhlas neukhauri? Hai mak, droeneuh meunyoe na neukhauri mulod deungon seunang até singoh, droeneuh mak meusapat deungon Nabi dalam syurga. Tapi beuikhlas, seumayang na. Lakoe na seumayang di rumoh? Na. Teungku, lakoe lôn hana seumayang. Meukiban kupeugöt. Memang kan nyan jodoh droeneuh. Nyang keu kiban cara manungku ikan nyan kori mulod bibariang, kori mulod keu seumayang hantom ku bah meunan keudeh. Khauri ju lé, enteuk seumayang keudroe. Peue seumayang ku, lhèe boh ka cuco, hana deudeuh meuseujid. Kiban cara ku kupeugöt? Beuleumah leumbut ngon suami. Neuyue beugöt mak bak lakoe. Meuseu lakoe teungoh geumeukhanduri, geusuek bak rueng. Abah. Nyoe lé pajoh khauri abang jak seumayang beuh. Malèe teuh bang. Tanyoe kan aneuk ka rayeuk bang. I kakak bak i kakak ka na aneuk lhèe neuk. I droeneuh bang hana seumayang-seumayang malèe teuh bang. Lôn hana seumayang khauri mulod bire ah. Bire that ka peugah haba kusoh ndeuk. Nyan bèk lé neupeugah, neugeusuek mantong. Neugeusuek mantong, neugeusuek. Bèk neukheun sapeue piléh. Sab neugeusuek. Ban neueu bak rueng, "Ii bang, glum. Glum ban bak rueng, nyoe bang singoh boh minyeuk solar dan lau roh beuh." Ka iem. Nyan iem laju, geusuek lom, bèk neukheun sapeue pih, latée mantong. Allah, hai keubeue. Bèk kheun sapeue dosa. Ureueng meunyoe na geukhanduri mulod deungon peunoh ikhlas lillahi ta'ala, nyan singoh meusapat dalam syurga deungon Rasulullah. Le that keulebihan-keulebihan ureueng awai mak. Ureueng awai lhèe buleuen teuk karab khauri mulod, nyan manok ka geudrop geuikak. Nyan ureueng awai, kan nyan mak. Hinoe mantong lagèe nyan. Ka manok potong? Hai manok potong jih cit. Ureueng jameun manok geuikak. Bah takheun adat geumeupakan ureueng jameun. Ureueng awai kheun. Top padé leukat manok ikan geubri eumpeuen. Geuniet meuteuntèe keu panghulèe molon geukheun. Oh ka troh watèe idang geumé payah rayueng. Nyan ureueng awai. Geuikat lé. Awai lom masa Raja Iskandar Muda, hai mak. Oh, cukup hayeue Raja Iskandar Muda watèe khauri mulod. Nan gundang droen watèe nyan. Soal jika kita ditanyai orang, siapa nama asli Raja Iskandar Muda? Halo? Wajar geutanyoe uroe nyoe hana tateupeue seujarah. Pakon bak SD jameun tanyoe han tapeurunoe seujarah Aceh itu. Majapahit ipeugah inan. Ranggalawe ipeugah. Sonan Sultan Iskandar Muda. Toh. Nama asli Raja Iskandar Muda nyang geumeukawen ngon aneuk Teungku Syik di Ribèe. Beliau nyan jameun neubeuet bak Teungku Syik di Ribèe, sehingga aneuk Teungku Syik di Ribèe geumeukawen ngon Raja Iskandar Muda. Pertanyaan jih, soe nan seubeuna jih Raja Iskandar Muda? Bukai lé. Geupeugöt mulod lé Raja Iskandar Muda, hai mak, jameun cukôp hayeue teuh. Kiban cara Teungku geupeugöt mulod lé ureueng nyan? Cukôp hayeue lam istana negara geupeugöt mulod Raja Iskandar Muda. Geuhôi Syiah Kuala. Teungku Syiah, Lôn neuk peugét khanduri mulod dalam istana, jamé nyang taundang beujamé nyang hayeue. Geupike lé Syiah Kuala, jamé nyang hayeue meunyoe di Aceh, paleng-paleng kan gubernur. Taufik Hidayah. Hai nyoe jameun. Seumiké soe taundang. Lôn hawa kuh watée khanduri mulod, geukheun lé raja beutroh keunoe dalam istana Nabi Khidir. Meunyoe kheun ureuëng Aceh, Nabi Khaili. Nabi nyang mata udeb hai mak peuet droe, Nabi Khidir binéh laôt, Nabi Ilyas dalam rimba, Nabi Isa di langét, Nabi Idris dalam syurga. Nyan nabi nyang mantong udeb sampoe 'an malam nyoe, ulang sigoe teuk. Nabi Khidir binéh laôt, Nabi Ilyas dalam rimba, Nabi Isa di langét, Nabi Idris dalam syurga. Nyan nabi nyang mantong udeb sampoe 'an malam nyoe. Sultan Iskandar Muda geumeulakée gobnyan geupeugah bak Syiah Kuala, "Beutroh Nabi Khidir watée lôn khauri. Nyoe nyang hawa lôn." Seumiké Syiah Kuala kiban cara taundang Nabi Khidir, meutatupat. Nyan teuseurah droeneuh. Pokok jih Nabi Khidir beutroh dalam istana uroe mulod. Geubeudôh Syiah Kuala geuwoe geuseumayang tahajud. Geulakée bak Allah, "Ya Allah, bék neupeumalée, ya Allah, raja lôn, ya Allah. Neupeutroh hajat dan cita-cita raja lôn, ya Allah. Iskandar Muda nyan, ya Allah, raja nyang adil dan bijaksana, ya Allah. Droeneuh nyang leubeh thée, ya Allah, kiban keuadaan Raja Iskandar Muda. Hawa gobnyan, ya Allah, beutroh Nabi Khidir uroe khanduri mulod." Teunyata hai mak, uroe mulod di teungoh-teungoh jamé geupeukhanduri, di teungoh-teungoh para undangan geumeukhanduri geupajoh khauri mulod, tiba-tiba geutamong sidroe ureuëng tuha meukeudée meulanoh. Ureuëng tuha meukeudée meulanoh. Di Syiah Kuala rab geudong. Raja geuduek. Jamé-jamé laén deungon beuhaba. Syiah Kuala, gobnyan até geuh, bum. Bum, até geuh. Nyan soe ureuëng tuha nyan? Gobnyan ka 50-50. Antara nyoe ngon kon nyan Nabi Khidir. Geuneuk peugah bak raja, han geujeuet geutakot kon. Malée geundek. Ban geutamong ureuëng tuha nyan, geukheun lé Syiah Kuala, "Abu Piôh. Abu." Ka batuk lom. Nyang tangeun. Nyoe ngon rukok baru puléh. Bogah. Jeuem taingat biar nyan, bogah. Abu Piôh. Geubeudôh ureuëng tuha hai mak meukeudée nyan meulanoh nyan. Geupeuduek bak teungoh-teungoh antara Iskandar Muda deungon Syiah Kuala. Hinan geupeuduek bak teungoh-teungoh. Ureuëng tuha meukeudée meulanoh. Itanyoe meuseue troh bupati, jak mulod. Bai duek bupati hinan ngon waki bupati. Iék aneuk miet geutanyoe meulanoh aneuk yatim. Meurafuek. Meutungki Allah. Nyan peue khi panitia? Hai, ho. Nyang wak duek nan. Teut. Nyang keuteupeu bapak bupati ngon waki bupati. Alah. Tapi di Syiah Kuala ngon Iskandar Muda, ureuëng tuha meukeudée nyan bak teungoh geupeuduek. Bak teungoh-teungoh antara Raja Iskandar Muda deungon Syiah Kuala. Na beungéh Syiah Kuala? Hana. Pakon na beungéh Iskandar Muda, geuduek ureuëng meukeudée nyan? Hana beungéh, karena Iskandar Muda ureuëng nyang arif dan bijaksana. Dilée Aceh nyoe seuramoe Meukah. Rawa-rawa. Nyang mat peurintah Iskandar Muda. Batas u timu nyan beusoe mirah. U barat leupah nyan kuta raja. Rakyat Aceh dilée bandum pujoe Allah. Nanggroe makmu rata-rata hana susah. Tanyong bak droe pakon jinoe ka meuubah Allah. Mungkin adat deungon huköm ka takeubah. Nyang raja teutab raja, nyang malém teutab malém, nyang gasien jeuet keu papa, nyang kaya duek teukhém-khém. Bèk ha bah. Iskandar Muda ureuëng nyang arif dan bijaksana, geupeuduek ureuëng tuha meukeudée bak teungoh-teungoh ureuëng nyan dua. Geukheun lé Syiah Kuala, cukup gura até neuh. Geukheun lé Syiah Kuala, Abu Meukhanduri. Geubuka bu bungkôh. Hinoe na bu bungkôh? Peureulée kiban mulod inoe. Bu bungkôh, peuboh lam pingan. Kuah, boh lam plastik. Kiban cit? Ikamoe idéh, idang oh noe di Aceh Utara. Bak lôn lé khusus Panama. Cupé keunan na 120 boh cupé lam até. Nyoe hinoe kiban, kuah, boh lam plastik. Oke, sama kita. Geubuka bu. Watée geubuka bu lé ureuëng tuha nyang meukeudée meulanoh nyan, geucok kuah. Watée geucok kuah, hai mak, ié lanoh nyang na bak jaroe ro lam kuah. Neuci bayangkan, kuah mulod ro lanoh. Bagaimana rasanya? Ro lanoh. Sab geucrông, lanoh inoe ro lam kuah. Syiah Kuala geungi. Raja Iskandar Muda sab geupandang. Tapi hana beungéh, karena beliau adalah arif dan bijaksana. Hana beungéh. Di Iskandar Muda geucok kuah laén, gobnyan hana geuboh lé kuah nyan. Tapi gobnyan hana beungéh, kuah nyan hana geuboh. Di Syiah Kuala, ulama, ulama Aceh, tuha jameun. Ya kheun adat bak Po Teumeuruhom, huköm bak Syiah Kuala. Gobnyan ban geu-eu kuah meulanoh nyan meurasa seumangat untuk geupajoh bu. Aneuëk, kamoe teungku. Lanoh meupajoh. Meunyoe neundang bak khauri sigaga meuseueng kok masen neubi. Oh, nyan kok mantap, lanoh meupajoh kamoe. Geucok kuah nyang meujampu ngon lanoh nyan lé Syiah Kuala. Geuruwah mandum lam pingan gobnyan. Geuruwah. Suap geungieng lé Iskandar Muda. "Makan kau ya." Ada riwayat yang menyatakan, kheun ki, atau meunyoe geutanyoe beuet fikah kan na kata qil sigaga inan dalam. Nyoe kheun ki. Ada riwayat yang menyatakan. Nyoe bék na eu bak HP, hana sejarah nyan bak HP. Hana pun seutôt, hana empat. Mai dugu-dugu pan teumé jak ngon lôn nak kumé. Geuboh kuah nyan lé Syiah Kuala. Abéh mandum nyang meujampu ngon lanoh. Rupanya hai mak watée geuhirup nyan, leuzat hana geuteu'oh peugah. Mangat that. Mangat laju-laju. Geumat bak pingan lé Syiah Kuala, ram geuruwah labah. Nyan ban mangat. Abéh geupajoh khauri kuah nyang meujampu ngon lanoh nyan. Iskandar Muda geungieng, geungieng leubeh. Habéh. Padahai kok mangat bak abah gobnyan. Kanapa kan? Bak pandangan Syiah Kuala sang-sang Nabi Khidir nyoe meulanoh. Padahai pada hakikat bukan demikian. Pandangan tanyoe. Lagée Abuya Muda Wali jameun tiba-tiba teungoh geujak u luwa dayah. Abuya Muda Wali, Allahummaghfir lahu warhamhu. Geujak u luwa dayah, geupakek moto Chevrolet, geujak ngon keutua umum dayah. Ketua Umum Dayah watée nyan nyang bernama Syekh Ahmad dari Blang Nibong, Geudong Pasé. Ketua Umum Dayah Labuhan Haji jameun. Teubiet dua. Geukheun lé Abuya bak Syekh Ahmad, "Peudong moto. Peudong moto." Rupanya blah déh jalan mak na sidroe ureuëng tuha teungoh geujak, teuôt i luwa, pusat i luwa, ija krong, geusok meunoe tupi singét. Beudôh Abuya geujak madrasah ngon ureuëng tuha nyan, geucom jaroe geubalek-balek. Suah, geubalek-balek. Abu Syekh Ahmad lam moto. Geungieng gobnyan. "Yeh, keupeue Abuya geucom jaroe? Ureuëng tuha nyan." Beungéh Abu Syekh Ahmad, sabab pusat i luwa. Ulée teuôt i luwa, tupi singét. Ija geusok lagée bak takue meunoe. Geujak Abu Syekh Ahmad, "Abuya, Abuya, biak tajak. Abuya, keupeue Abuya com jaroe ureuëng nyan?" "Droeneuh hana turi." "Kan hana turi, kutanyong keupeue com." "Nyan aulia Allah." "Pane aulia, pusat i luwa. Peue aulia lagée nyan, ulée teuôt i luwa, pusat i luwa. Pane aulia lagée nyan?" "Ya Abuya dakwah." Gobnyan ya geupike Abuya ka sakét. Gak com jaroe ureuëng tuha nyan. Ureuëng tuha nyan nyang bernama Leubedin. Kuburan gobnyan di Blang Pidie, tamong keudeh wie, i likot Masjid Pusaka Binéh Laôt. Lôn ka lheueh lôn jak keunan, meutuléh nan bak batée Leubedin. Nyan Leubedin nyan sigohlom Abu Waila. Abu Leubedin nyan awai keuramat gobnyan, awai lahé keuramat gobnyan ngon Abu Waila. Abu Waila ban. Leubedin sigohlom Abu Waila. Nan teuoh keuramat Abu Waila. Teungoh geujak-jak Abu Waila geujaweueb saleuem sidroe. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Idéh lé gob, "Hai Leubeh, ngon soe neusok saleuem?" "Malek mawöt bi saleuem ateueh lôn." Malek mawöt bi saleuem ateueh gobnyan. Ho geujak, gak cok nyoe rumoh nyan. Rumoh nyan sang ka meuninggai ureuëng. Lheueh nyan ka beutôi. Óh lheueh geupeugah nyan bak ureuëng ka beutôi, rumoh nyan meuninggai ureuëng. Bunoe meurumpok malek mawöt ngon nyan watée geuwoe, bi saleuem ateueh Leubedin. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Jak aju nyang beurol. Nyan Leubedin. Malek mawöt bi saleuem. Itu na peureulée bi saleuem lé malek mawöt. Nah. Aulia. Nyang keujeuet Abuya bunoe geucom jaroe. Abuya nyang teupeu nyan aulia Allah, pusat i luwa, teuôt i luwa. Nyang keujeuet nyang peugah-peugah droe aulia itu bukan. Aulia hana geuteupeue droe geuh aulia, hana geuteupeue. Nyang peugah-peugah droe aulia nyan kon. Aulia hana geuteupeue droe geuh aulia. Lagée Abu Leubedin nyan hana geuteupeue. Pandangan gobnyan na ureuëng mi saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong soe droe, "Malek mawöt." "Oh, ka beureh, jak aju." Geutanyong lé ureuëng, "Ngon soe neubi saleuem?" "Soe bi saleuem?" "Malek mawöt." "Pat geuwoe?" "Geuwoe rumoh nyan, gak cok nyoe." Nyoe memang hina ureuëng meuninggai. Nyan ban Abu Leubedin. Di ureuëng kamoe Abu Syekh Ahmad nyang keutua umum Dayah Labuhan Haji nyang geutarek Abuya bunoe, "Hai Abuya, peue nak com jaroe?" Nyan Abu Syekh Ahmad. Ureuëng Geudong Pasé. Singoh keujadian Abu Syekh Ahmad barô geuneuk seumayang asa, tiba-tiba troh Leubedin u dayah. Gobnyan cukôp beungéh keu Leubedin. Ya sabab Abuya geucom jaroe nyan. Bak geu-eu Leubedin ka troh bak dayah. "Eh, Leubeh, Leubeh, keunoe!" Eh, ju Leubedin. Hai, duek. Geuduek. Geupeugah lé Abuya droeneuh aulia. Ai, lah, udah buah. Ma Abuya ucap jaroe droeneuh, oh, inoe, udah buah. Leubeh meunan kheueh. Peue aulia pusat i luwa? Ah, phon ulôn, ah, udah buah lôn. Hana udah buah ke? Ma aulia Abuya geupeusi geucom jaroe droeneuh. Oh, hana udah buah. Hana geuteupeue gobnyan droe. Watée geubuka hijab lé Allah Taala. Riwayat dari gurée-gurée dayah. Cerita dari gurée-gurée dayah. Abu Leubedin geuyue peurapat teuôt ngon Abu Syekh Ahmad. Karena Abu Syekh Ahmad, até gobnyan hana gét lé keu Leubedin. Daripada le that meudosa Abu Syekh Ahmad, Leubedin geupeuturi droe geuh bak Abu Syekh Ahmad. Geuyue peurapat ulée teuôt. Peurapat keunoe. Watée peurapat ulée teuôt, Geuyue pét lé Bèdin, geuyue pét Abu Syekh Ahmad lé Bèdin. Rab geupét. Watèe geupét, pandangan Abu Syekh Ahmad dari ateueh sampoe trôh u yup, bajèe putéh, meujubah dan pakèk surban. Geuklik Abu Syekh Ahmad geuéh lam leumueng lé Bèdin. Geukheun lé Bèdin, "Meutuwah gata, meutuwah gata, meutuwah gata." Nah, pandangan sagai, ureueng nyan pusat i luwa, pandangan ulèe teuôt, lagèe pandangan bunoe Syiah Kuala watèe geu-eu Nabi Khidir, meukudé dan meulanoe. Beudôh Nabi Khidir geujak woe. Geutiep lé Syiah Kuala, "Abu! Abu! Abu!" Geudong Nabi Khidir. "Peue na?" "Abu, seubeuna jih Abu na, jauh-jauh hari sebelum acara ini terjadi, Raja Iskandar Muda geuyue meudoa bak lôn beutroh Nabi Khidir. Uroe nyoe Abu neucipeugah soe droeneuh." "Lôn? Lôn." "Neucipeugah Abu soe?" "Nyang tameudoa ka troh. Nyang tameulakèe bak Allah beutroh Nabi Khidir, uroe nyoe ka troh." Watèe teunyata nyan Nabi Khidir hai mak, geubeudôh Syiah Kuala, geu-uem, geucom Nabi Khidir. Teungoh geucom-com, teungoh geu-uem-uem, geukheun lé Nabi Khidir, "Wahai Syiah Kuala, lôn peugah bak gata uroe nyoe, wasiet lôn bak gata uroe nyoe, Raja Iskandar Muda untuk nanggroe Aceh, lheueh hana lé gobnyan singoh, hana lé geulantoe lagèe gobnyan. Dan raja nyang adil di Aceh meumada 'oh Sultan Iskandar Muda. 'Oh lheueh nyan hana lé, meurangkasoe jeuet duek." Ka habéh. Nyan supo peunutoh Nabi Khidir. Meunyoe kon, ya seutôt. Ci tanyoe. Tanyoe ngon nyoe Taufik ka iduek banceramah. Ci tanyoe. Peusan Nabi Khidir, raja nyang adil dan bijaksana di Aceh meumada 'oh Sultan Iskandar Muda. 'Oh lheueh nyan hana lé, meurangkasoe jeuet duek. Seurupan tujoh lapéh ateueh ulèe na, meurangkasoe jeuet duek. Hana lé peumimpin nyang adil 'oh lheueh Sultan Iskandar Muda. Di bawah nyan le. Tapi ulama nyang na di Aceh sampoe 'an kiamat donya, mantong na ulama di Aceh. Pakon? Yeh gara-gara Syiah Kuala geujieb kuah meujampu ngon lanoe. Ha, meunan. Droeneuh mak neumeudoa, peue neumeudoa, "Ya Allah, bèk roh aneuk lôn nyang kheun keu ulama, ya Allah. Bèk roh aneuk lôn nyang caci ulama, ya Allah." Ulama nyan hai mak peuwaréh Nabi, tabeunci keu ulama saban lagèe tabeunci keu Nabi. Tabeunci keu Nabi saban lagèe tabeunci keu Allah, tabeunci keu Allah, teubiet lam bumoe Allah, mita donya ma teupèk-pèk. Pat? Mautul alimi, mautul alami, meninggalnya seorang alim laksana hancurnya alam ini. Ayah ka geuwoe, soe na gantoe? Beulagèe ayah, soe na gantoe? Hana. Allahummaghfir lahu. Geuwoe ulama, sang-sang donya nyoe kiamat. Leubeh gèt maté si maksiet 1000 droe daripada geucok ulama sidroe. Meunyoe mantong na ulama, mantong malém ureueng meuseutôh droe teuh. Tapi nyoe udép geutanyoe peuté si maksiet, maksiet ureueng 1000 teuk. Peubloe sabu-sabu di gampông. Peubloe bakong di gampông. Reuloh gampông, reuloh gampông gob. Mak dan yah sekalian, maka mak uroe nyoe, geutanyoe mak peunteng that mak beulahé aneuk nyang saleh. Na hawa mak aneuk nyang saleh? Di balée na hawa aneuk nyang saleh? Bak ni kira-kira ék na aneuk mantong? Hanya kutanyong ilée, na kutu'oh peugah. Bék lé kupeugah eunteuk ka hana aneuk. Rugoe kupeugah. Bak neupeunyum-peunyum, ék na aneuk miet mantong. Meunyoe hana mak, bi idhin keu lakoe meukawen laén saboh teuk. Kiban ureueng agam? Kiban keunan? Sibak agam. Hai ma. Bék yo neuh. Meukawen lakoe laén nyan bantu syara uroe nyoe. Ngon seunang até droeneuh mak uroe nyoe droeneuh ubé raya fahla geubri lé Allah. Yé syara uroe nyoe hana lakoe dum. Oi, bro. Kan na geupeugah akhé jameun beu ék geumeukawen lé ureueng agam 50 boh sapo ureueng inong, barô rata ureueng inong na lakoe. Sabab uroe nyoe akhé donya cukôp jai ureueng inong ngon ureueng agam. Beu ék geumeukawen lé ureueng agam 50 boh sapo ureueng inong, barô rata ureueng inong na lakoe. Uroe nyoe bék 50, ék sah-sah ngon hukôm mantong. Bantu syara mak. Neupeumangat até ju keudeh. Jeuet. Jeuet. Peugah. Mak. Peue ata kupeugah meunoe ka tuwoe ku. Peue ata kupeugah meunoe ka tuwoe ku ilikot. Sigohlom peugah keu ureueng droe, peue ata kupeugah. Aneuk ka tuwoe ku nyoe, kaheng lawét nyoe nyoe. Peue ata kupeugah meunoe, peue ata kupeugah meunoe. Cuba. Kujak ié lé droeneuh. Peureulée aneuk nyang sah. Ka. Kutanyong bunoe na hawa aneuk nyang saleh. Aneuk nyang saleh kon aneuk nyang teunak-teunak ulama. Aneuk nyang teunak-teunak ulama nyan hana tateu'oh kiban aneuk nyan jameun. Tapi meunyoe aneuk nyang sayang keupada ulama, aneuk nyang cinta keupada ulama, itulah anak nyang saleh. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe hawa mak aneuk nyang saleh, musyawarah. Peue? Peue? Hah? Peue? Hah? Oh, hana peue, bah meunan geude, bah meunan geude. Lheueh ujong tuah lheueh. Duek, nyang peunteng bék gabuk. Ka, slow tu. Lagée nyoe, nyoe hal biasa, bék sesong. Buka. Meunyoe peureulée mak aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, musyawarah deungon suami, itu langkah pertama. Kheun bak lakoe. Bak. Peue? Neukalon bak aneuk geutanyoe nyang dara nyan lagée aneuk ara katée, Bak. Ijak malam-malam singoh barô iwoe. Ijak singoh-singoh beungoh barô iwoe. Lôn bang hai kuteumike bang lagée nyan. Pakriban, man? Lôn bang hawa kubang aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Meunyoe na geutanyoe bang aneuk nyang saleh, aneuk nyan singoh bang nyang peutamong geutanyoe dalam syeuruga. Im doa bang keu geutanyoe bang. Pakriban cara, man? Neuk, neuk, ka lheueh keunoe dah teungku. Teungku dah lheueh. Ayah? Teungku dah, weh. Keunoe teungku dah. Ha, meuhanteuk hana fokus lôn watée kupeugah haba, gadôh hi ngon awak nyoe. Ha, ateueh teungku mantong lheueh. Lheueh dari yub sampai troh watée. Oke, bro? Neuk, soe nan kah neuk? Ayu. Hah? Hah? Mustafa, Mustafa. Nyan, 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 nyan kah? Ha, oke, oke. Duek beugét. Bèk lé-lé uroe likot, beuh. Teungku mantong lheueh. Na putéh kuneng teungku, hana? Buka, duek, duek, duek. Duek, duek beugét. Pokok jih teungku mantong lheueh. Bèk lé likot keudeh, beuh. Ha, keunoe, keunoe, keunoe. Kah. Meukiban cara teuma? Bak. Taubat, bak. Uroe nyoe bang geutanyoe tataubat, bak. Tameulakée bak Allah beulahé aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Bék neujeungeuk sabe beudôh. Peugah. Bah meunan keudeh. Bék ganggu, bék ganggu. Teuk meunyoe ka hék lakée ié bak teungku. Nyan keuh nyoe awak Jeunieb, bereh. Peugah meunan awak Jeunieb beuhe-beuhe nyang keuh nyoe contoh. Bah meunan keudeh, bék nyang bék ganggu, bék ganggu. Lôn galak keu aneuëk miet lagée nyan. Aneuëk miet geutanyoe beucaca, beugrôp-grôp si. Ladôm ureuëng inong geupeugah, "Ilôn hai beuge teungku, aneuëk lôn icén keunoe, icén keudeh." Kiban tiep peureulée aneuëk? Beuiduek beuseungab, iba bahro, meunan-meunan peureulée. Ha. Kiban cara mangku taubat? Bang, nyang peurtama teuh lé bang manoe taubat. Óh lheueh manoe taubat, bang taseumayang taubat. Lheueh geutaubat bandua geuh, lheueh geumanoe taubat bandua geuh, kheun lom bak lakoe, kareuna tujuan geutanyoe peulahé aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Bang. Peue? Lôn hawa aku, bang. Putra hawa. Hawa aku. Nyang keu putra. Hawa aku droeneuh daimum sigoe-goe. Putra ka peugah. Ilôn galak ku lagée lakoe sijih. Putra ma lakoe sijih. Awaknyan lheueh manoe beungoh dua, awaknyan sabe jamaah suboh dua. Ilôn galak ku lagée lakoe jih. Ka meukawen ngon jih. Droeneuh bang hana tuoh daimum. Oh, bék ka peugah nyan. Na kuak beuet jameun hinan ilheueh lhée buleuen kuak beuet. Mai droeneuh imum traweh hantom geuboh. Hai, imum traweh nyan ka saboh ukuran, bék ka atô lom. Bék ka bandeng-bandeng lôn lakoe gob, kutampa keu tiak. Icah ureueng inong. Ureueng inong man. Puang doh ureueng inong. Na aneuk limong boh sapo ka dia. Sakét keu meunan bak ureueng inong. Sapeue hana tapeugah? Asai tapeugah, peugah lé. Padahai nyang keu gak kupeugah. Sapeue hana tapeugah lé bak droeneuh? Neujak aju keudeh. Ureueng agam geuduek, geutunyok. Hai, keunong nyoe, han meurumpok uma keuh. Malam nyoe game keuh. Neusoh aju, neusoh. Nyan bék lé, kasé. Ya éh ju ureueng inong. Sira jak sapeue nyan, ya, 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 ya. Ya éh ju keudeh. Ureueng agam geuduek ateueh kursi sab geuduek. Cok rukok geutot. Dan geuseumiké lakoe, nyoe meunyoe hana kudaimum singoh haba nyoe lé peugah. Ha, ék geupike hai mak suboh nyan meukeudon timu. Jak pugoe peurumoh. Hei. Beudôh. Geubot ureueng inong. Puah. Hata beuklam dan dengai. Puah. Beudôh. Peue teuma? Imum. Hah? Imum. Ada imum. Ah. Geulumpat ureueng inong. Dari teumpat éh nyan, pruam geulumpat, prum rot jakrong, bung keudeh juga. Ye keudeh bak mon. Giak manoe-manoe, kok seunang geuh ka, kok seunang geuh. Pakon seunang lakoe geuneuk dong imum. Nyan sira geumanoe, sira bak mon. Ateueh geudong imum, ateueh geudong imum, ateueh geudong imum. Dan geuh sikat igoe. Hana-hana muho, ateueh geudong imum. Nyan sira geuh. Niet ka tuwoe keu niet. Niet monorail. Lih geumanoe-manoe geusok lukôp-lukôp. Geudong likot lakoe. Memang ureueng inong. Geungieng lakoe. Bèk meunan abah. Ureueng inong. Hana seunang, oh? Seunang. Ka siap? Ka. Dang peugah, ha, bèk peugah-peugah haba likot. Ngon soe geupeugah haba? Sidroe likot. Allahu Akbar. Beureh lakoe. Makhluk halus likot. Hai ureueng inong kan leumbut, makhluk halus. Allah Akbar. Hai ureueng inong, pane mungken su robot. Bismillahirrahmanirrahim. Latih ureueng inong ideh. Nyang ka geubaca keudroe. Ka disukon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aduh. Seumayang hana lé, hana lé seumayang. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Sampai habéh. Waladdallin. Amin. Likot. Lheueh seumayang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bagi, balik ke lakoe. Pulang. Bang, peue? Geupeugah lé Teungku Sri beuklam watée geudakwah inan di Blang Poroh. Peue geupeugah? Geupeugah geutanyoe geuwirid. Peue wirid? Geuwirid doa Nabi Ibrahim. Nyang keuh kiban. Nyan meusé ka geutanyong mak nyang keuh kiban, neupeurunoe doa Nabi Ibrahim, neudoa kah? Ka lheueh kupeugah inoe. Doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim watée geulakée bak Allah aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama, ka lheueh kupeugah inoe. Bak keudè Jeunieb na kudakwah, ka lheueh kupeugah. Kon tuwoe bangai pih. Ih, teungku nyan geukheun bangai keu lôn. Mak, kukheun bangai nyan kusengaja. Keupeue? Nak teuingat keu lôn. Teungku teuh nyang dakwah. Nyang geukheun bangai keu geutanyoe keunan. Oh, Teungku Yusri. Ban teuingat neuh keu lôn, teuingat neuh keu haba lôn. Maka kusengaja kukheun bangai. Padahai cara. Hai Jeunieb nyoe, nyoe tanoh para ulama demi Jeunieb nyoe. Iya kan? Buka, apa meunan, apa meunan? Oke, kalon keunoe, kalon, kalon keunoe. Ka. Meunyoe ka geutanyong kiban doa peurunoe, kiban doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Nyan doa Nabi Ibrahim. Lam kawan na nyang deungoe. Oh. Na nyang nyoe. Nah, meunyoe na peugah, na, kudoh peugah, nah. Jujur dah. Na nyang hana. Reubah droe. Ereh. Meuseu teukeudi lam kawan na teungoh lagèe nyoe, kalon keunoe mak, nyoe hinoe mak. Halo, bro? Hinoe mak. Meuseu teungoh dan sibuleuen dua buleuen ka hinoe mak. Ngon jaroe uneuen. Rabbi habli minas shalihin. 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 Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Teukeudi hana konek, beh sigoe. Rabbi habli minas shalihin. Bèk teuga pèh, rot. Kiban, Mak? Mantap. Hana meucéh nyang ubeut. Lheueh-lheueh seumayang geutanyoe, aneuk geutanyoe uroe nyoe ka meukeumih dum. Ka rayeuk. Bahkan kadang-kadang ka na aneuk geutanyoe ka na cucoe teuh, teutap geutanyoe lheueh seumayang. Rabbi habli minas shalihin. Neubi Allah aneuk lôn beujeuet keu aneuk nyang saleh. Hana masalah. Kah. Ka lheueh nyan. Geubalek lom lakoe ka lheueh wirid nyoe. Tabe. Ba, pulom. Doa. Hana kudoa. Geupeugah lé Teungku Sri, doa na meucéh basa Arab, adak basa Aceh jeuet cit. Nyoe. Bak jaroe. Beungéh watèe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Beungéh watèe meudoa. Memang lôn paléh, ya Allah. Nyang puwoe sabu-sabu keunoe blang poroh nyoe buet lôn. Nyang reuloh aneuk muda blang poroh nyoe buet lôn, ya Allah. Memang aneuk gob ka reuloh, ya Allah. Aneuk lôn bèk reuloh, ya Allah. Aneuk gob jeuet reuloh. Amin. Dua-dua dikeue. Watèe-watèe suboh, leupie keuadaan. Peurumoh teungeut jaga, jaroe api-api. Geungieng lakoe, kapén. Doa lom lakoe. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Neubri ya Allah beulewat sigoe teuk mantong sabu-sabu nyoe, ya Allah. Meunyoe lewat sigoe teuk, kumeukawen saboh teuk, ya. Amin. Ni pun cara mak ka brat batu, baca doa je. Dia iya dalam, ha? Jeuem po 12 lewat 12 menit. Bukah. Demi droeneuh. Hana masalah. Lôn mak keu ureueng droeneuh keu bangga. Lôn keupingin jadi warga Blang Poro. Hei, bro. Tapi lôn aneuk miet limong goe. Nyan na nyang kheun lam kawan. Hana peue-peue teungku. Nyang kuteupeu. Bukah, keu nyan peureulèe beuah. Lheueh nyan mak bandua geuh tobat ka lheueh. Pat nyang na beuet geuikot beuet, pat nyang na zikir geuikot. Ureuëng nyan uroe nyoe geumeudoá bak Allah, beulahé aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Rupanya mak hana treb, ka teudong. Kiban, teudong ilée, kiban, idong ilée, kiban. Ka teudong. Hana treb ka lahé. Peue teudong lé baru lahé, kiban. Ka lahé. Aneuëk nyang taprogram beujeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama, ka lahé. Watée ka lahé kiban cara? Watée ka lahé, mak. Langkah nyang peurtama, aneuëk nyang taprogram aneuëk nyang saleh, geuyue seumanoe. Pakon? Lahé geutanyoe meudarah. Beda ngon lahé Nabi. Lahé Nabi hana meudarah dan bée lahé Nabi bée wangi. Ikheun lé bidan. Hanjeuet seumanoe. Pakon? Ipeugah dokto bak ka keunong peunyakét. Padahai sineng nyan awak blang poroh. Kareuna ikeurija bak rumoh sakét umum ideh i Bireuen nyan basa Aceh han roh lé. Asai ka isok bak Aceh Putéh, meutuléh inoe, Linmas atau Lihma keuh, meuseue. Nyan han roh lé basa Aceh. Ilôn mak teuingat sigoe, lôn woe di Sigli, lôn piôh, lôn woe di Banda, lôn piôh inan di Grong-Grong. Poh 2:30 malam, teungoh kujép ié, sidroe ku. Santai na kupiep rukok, piep rukok na. Kujép kupi, kupeurasa keunikmatan rukok, keunikmatan kupi kupeurasa. Watée kupeugah nyoe ka hawa rukok. Teungoh kuduek-duek idang bus pariwisata saboh. Itreun mahasiswa dan mahasiswi beserta dosen-dosennya. Itreun awaknyan gabuek bak keudè. Bunoe kok man kudu. Sidroe. Itreun awaknyan gabuek, nan teupeue ikheun. Bang, neubi samsa saboh. Samsa lagée. Canca. Harôh ikheun. Bang, neubi samsa saboh. Ilôn meudeueng lam ulée ku. Adak meudroe kumeukat watée nyan, pasti kuseuôt. Jeuet nyan pat samsa hai asèe lagée. Tateupeue nyan awak Aceh. Meuharôh lé teuka, ipupli. Nah. Ka? Nyoe meunan cit. Hanjeuet seumanoe, ipeugah lé dokto, peugah keunong peunyakét. Sabab ilôn mak keujadian watée lahé lôn aneuëk phon. Lahé aneuëk phon mak lôn dakwah di Indrapuri, Meureu. Toe-toe ngon kubu Teungku Syik Saman, Teungku Syik Tiro jameun. Dakwah inan. Aneuëk phon lahé, hai phon. Barô keuneuk ék panggong, itamong SMS, SMS jameun ka imusu. Tiririt, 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 trit, tiririt, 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 trit, imusu. Bau kalon sang malam nyoe melahirkan. Nyang SMS nyan adék lôn. Adék droe lôn. Bang, sang malam nyoe kakak melahirkan. Bak jantong. Lôn barô poh 9 SMS nyan, poh 10 lôn ék panggong. Tanyoe ipak di Indrapuri. Peurumoh teuh barô phon melahirkan. Itu kan peureulée watée ureuëng inong melahirkan, tatamong inoe, tamong lam leumong tanyoe. Tageusuek bak ulée. Bék barokon lam leumong tapeuduek, nyoe lam leumong tapeuduek. Oke, bro? Ilôn nyang ingin lôn lagée nyan. Tapi Allah tidak neuizinkan lôn hideh di Indrapuri. Kupeugah ku SMS adék, "Man kiban cara ma, hana peue bang, ilôn lanjut ju. Kakak kamoe tangani inoe." Ka beureh. Poh 12 lôn woe dari Indrapuri, 4:30 troh keudeh mak u Lhoksukon. Rupa jih hana lahé lom aneuk miet. Hana lahé lom. Ureueng inong ka meudeurita. Hana lahé-lahé lom. I bidan ban troh kuwoe lôn, igroe. I teungku ka geuwoe. Nyoe payah mé ulok. Putra ka peugah, "Piah mi ulok, kakak ka bunoe ka sakét na laén-laén." Jih cara lôn, ma kuturi, yah kuturi. Tapi jih harôh basa Aceh. Ma jih ureuëng Minang Laôt geuteumeunak, klat geuteumeunak. Ijih harôh basa Aceh. Ka bunoe ka na laén-laén. Ku iem droe ku. Dah ulée kom kreuek-kreuek bak kudeungoe haba jih. Ka iem lé saat, nyoe hék ku. Bék lé ka peugah haba, nyoe hék ku. Ka duek lé saat. Teungku hana jeuet ulée. Piah mi ulok, kakak ka bunoe ka sakét. Pakon lagée nyan lé turan batat. Watée kheun batat, lidah nyoe teubiet luwa batat, kibai-kibai keunoe. Hai, kilo. Kacok ié putéh keunoe saboh glah. Ka ilom. Hai siteungoh ideuek si, hai memang keluarga. Ka ilom. Dipikir keuneuk jieb. Padahai lôn teuingat lôn. Watée lôn tinggai di Luangen, dayah Darul Huda Luangen. Ataupun Lhok Nibong, bak teumpat Allahummaghfirlahu Abu di Lhok Nibong. Hikmah baca Bismillahirrahmanirrahim, geuceurita lé gurée. Sibeurangkasoe lakoe geubaca Bismillahirrahmanirrahim 100 goe, geupruh dalam glah nyan, óh lheueh nyan geuyue bi keu ureueng inong, óh lheueh nyan cok ié nyan boh bak badan ureueng inong, bék peuék jaroe, beuem peutreun. Boh beuem peutreun, bak aki beuem peutreun, bak rueng beuem peutreun. Bék peuék meunoe. Nyan ureueng inong mudah melahirkan dan insya Allah selamat bandua. Nyan yakin lôn haba gurée nyan meugeudok lam darah ku. Cok ié putéh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak até beu meu'en. Droeneuh Allah nyang gaséh keu kamoe, nyang sayang keu kamoe. Ié sabab tanyoe ngon ureueng inong. Droeneuh Allah nyang gaséh keu kamoe, nyang sayang keu kamoe. Bak babah teutap, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim." Abéh 100 goe lôn jok bak mak tuan. "Mak, cit peujieb mak, ié." Lheueh geupeujieb ié nyan lôn kheun bak mak tuan, "Mak, lheueh geusuek." Geusuek ateueh badan. Lôn beudôh lôn, lôn tamong ka manoe. Hana treb mak ka manoe. Kuteubiet hinan, aneuk miet ka lahé. Hana musu pih, bloh su. Nyan ban ku hikmah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jén geutén yö, meunyoe ka idong bismillah, tabeuramal ngon bismillah. Meunyoe ka idong bismillah sajan teuh, nyan jén geutén yö. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Watée ka lahé, ka rayeuk su bidan. Ii ka lahé. Teungku, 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 sinyak ka lahé. Ka kuteupeue, ka iem keudeh. Ka deuek lôn, bunoe hana deuek. Ipike sabab ka lahé ka seunang tanyoe. Bunoe hana deuek, nyoe ka deuek. Kok geram ku, sabab kuturi ma, kuturi yah. Cara ku. Watée SD hana geuh peugah haba, SMP hana geuh. Watée ka kuliah cukôp empat pasai ka lagée nyan peugah haba.